Ya, ini kita periksa ayam di malam hari. Ternyata ayam yang untuk blok kamar ini ayamnya ada yang kena ngorok ya. Ternyata untuk ayam yang di sini ada yang kena ngorok pilek. Nah, ini cara pengobatannya, nanti dikasih tetrakol sama teramisin seperti itu, untuk supaya ngoroknya tidak berlanjut yang lebih parah. Jadi ini ayamnya ada ngorok ya, kita kasih bantuan untuk pengobatannya, kasih tetrakol. Tuh yang coklat tuh ngorok dia ya. Jadi ini yang kena yang jago sama yang coklat, dia bunyi seperti itu ya.